Wel, croeso cynnes I chi, unwaith eto, mae'n braf cael chi gyda ni. Ni'n gweddio byddwch chi'n ymwybodol, o groeso oddi wrthon ni, ond byddwch chi'n fwy ymwybodol o bresenoldeb a Duw ei hun yn ei freichiau'r led yn tynnu chi mewn ac bydd Duw yn siarad â ni trwy ei air. Fel chi'n gweld, brawd John Trehan o Llwynhendi sydd gyda ni, wedi bod gyda ni trwy'r dydd, ni wedi mwynhau ei gwmni fe ac yn ddiolchgar am y gair bore yma ac edrych ymlaen hyn o eto I weld beth sydd gan Dduw I rannu â ni trwy ei was. Mae Emyr yn capel lle mae John fel arfer yn Llwynhendi, draw yn Llanelli ac yn ei gweddio bydd Duw yn defnyddio Emyr fyna ac yn cofio am ein brodyr yn chwiorydd ni mewn eglwysi ar hyd Gymru. Felly diolch yn fawr I ti John, gwerthfawrogi dy gwmni di hefo ni. O ran o'r wythnos, cwrgweddi nos Fawrth, nes I gamgymeriad bore yma, oherwydd amgylchiadau gwahanol, bydd y grwpiau yn cyfarfod, y grŵp mwy de draw yn hi Keith a Rhiain, ac yna grŵp y gogledd sydd fel arfer yn hi Rhodri ag Anwen, ond wythnos yma, nos Fawrth yn hi Emyr a Catrin. Felly, yn wahanol i'r drefn, nhw'n ni anfon neges I atgoffa chi, ond grŵp y gogledd yn hi Emyr a Catrin, 7:45 nos Fawrth. Ac yna, bore di Mercher, paned a sgwrs yn tŷ ni, hanner o 10 a seiat am y Nadolig, felly dewch wedi paratoi. Ac yna mi fydd y gwragydd yn cael y cinio gyda'i gilydd a os ych chi ddim yn siŵr beth sy'n digwydd, os ych chi weld Catrin am hynny. Ac yna, di Gwener, amser paned fan hyn am 10 tan 12 ac yna yn yr hwyr clybiau. Gyna dydd Sadwrn, 11 o'r gloch, byddwn ni'n cyfarfod tu allan y capel ac yna fyddwn ni'n mynd mewn i'r pentre ac gobeith yw canu ambell I garol a roi ambell I flyer mas, ambell I tract mas yn y pentre. Gobeithio byddwn ni wedi gorffen wedyn erbyn 12, hanner ar 12 ar yr hwyra. Felly hynny di Sadwrn nesaf am 11. Ac yna, Sul nesaf, mae oedfa deuluol, oedfa Nadolig deuluol. Felly anogaeth I ni fod yma yn brydlon, ond hefyd I ni wahodd pobl. Mae yna gardiau fan hyn i'w dosbarthu gyda manylion ar amrywiol gyfarfodydd dros cyfnod y Nadolig. Plis defnyddiwch nhw, mae yna fwy yn y bocs fyna. Yn ogystal â rhaid ma'n amlenni, os chi eisiau defnyddio'r amlenni, roi nhw yn yr amlen, enw ar yr amlen, a roi nhw trwy drws I rywun, mae yna ddigon amlenni I gael a gwahoddiadau fan hyn. Felly, gai annog chi, plis, cymrwch rhai heno, mi fydd wythnos nesaf, dipyn bach yn hwyr, byddwn ni dal gallu defnyddio nhw, ond plis defnyddiwch nhw yn weddigar, ac bydd Duw yn ei ras yn dod â bobl I glywed am y newyddion da. Ac yna, pnawn di Sul nesaf, anghofus I sôn am hyn bore yma, mae cyfle ni I fynd draw I Heol Don I gynnal cyfarfod yn Heol Don. Felly cofiwch am hynny. A wedyn oherwydd yr cyfarfodydd amrywiol yma, os newch chi ddod â danteithion i'r capel, fe fyddwn chi defnyddio'r rheina, ond fel o'n i'n sôn bore yma, dim cnau, os newch chi sicrhau bod dim cnau yn y danteithion hynny. Mae yna gryw wedi bod yn Tabernacl Prynhawn yma. Ni'n diolch I chi am y gwaith yna ac ni'n gweddio y bydd Duw yn defnyddio'r gwaith yna. Mae Crist yn gweud yn dweud fel y gwelont yn gweithredoedd da ni ac y gogoneddant y tad. Dyna'n gweddi ni yn ogystal â bod yn gymorth i'r bobl. Felly diolch yn fawr I chi am hynny. Credu dyna'r coeddiadau. Gydwch ni gyflwyno yr oedfa nawr i'n tad. O Dduw ein tad, ni yn diolch I ti nawr bod ni'n cael y cyfle I ddod ato ti o arglwydd pa Dduw sydd fel tydi. Diolch arglwydd am cael ein atgoffa bore yma am y gwas dioddefus, yr arglwydd Iesu Grist, yr un a ddarostyngodd ei hun, a cymryd arno agwedd gwas, a dod yn gwybod beth oedd ei flaen, hynny gyd ein mwyn ni, a mynd i'r eithaf, mynd i'r groes, a derbyn dy gyfiawn lyd di, ein mwyn ni, o arglwydd ni yn diolch I ti.
Cyn gweddio byddwn ni'n cael rhyw gipolwg o'i ogoniant wrth ogoniant di heno, ac felly ni'n gofyn Dad anfon yr ysbryd glân mewn grym, fel y bydd y gair heno yn nerth yr ysbryd glân o dan argyhoeddiad mawr i bob un ohono ni. Tyna ni o arglwydd yn nes ato ti, gad i ni weld pethau'r byd yma yn bethau i ni afel arnyn nhw'n llac, ac ar i ni godi yn golygon fwy a fwy ata ti, a gweld dy oleuni a dy harddwch di, o arglwydd ymwyl a ni o sgweli di fod yn dda. Cynnal dy was yma, diolch i ti amdano fe ac am gwaith gras yn ei fywyd cynnal emyr heno yn Llwyn Hendi, bendithio nhw fyna, o arglwydd, trigarha wrthon ni fel dy bobl, ac byddwn ni felly yn gallu dangos y gras o'r trigaredd yna i eraill, i rannu'r newyddion da, fod na weredwr wedi dod. Clyw ein gweddi ni nawr, a fod ni'n gofyn y cyfan ei ogoniant ac yn ei heiddiant Amen. Wel, fi'n troi heno at Psalm 113. 113, fel galwad i addoli. Molwch yr arglwydd, molwch chwi weision yr arglwydd, molwch enw yr arglwydd. Bendigedig fyddw enw'r arglwydd o hyn allan a hyd byth, o godiad hael hyd ei fachlyd. Bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Uchel yw'r arglwydd, goriwch yr holl genhedloedd, a'i ogoniant goriwch y nefoedd. Pwy sydd fel yr arglwydd ein Duw yn y nefoedd neu ar y ddeiar, yn gosod ei orseddfaint yn uchel, a hefyd yn ymostwng i edrych yn isel. Y mae ef yn codi'r gwan o'r llwch, ac yn dyrchafu'r anghennus o'r domen, yw gosod gyda phendifigion ei bobl. Rhydd deulu ei wraig ddi blant, daw i'n fam lawen i blant. Molwch yr arglwydd. Wel, gawn ni ymateb nawr i'r anogaeth yna o air Duw gyda'r emyn cyntaf heno, sef rhif 59 yn yr atodiad, os chi'n dilyn sgript. 59 yn yr atodiad, yng Nghrist ei hun, mae'n ngobaith i, ef yw fy hael, fy nerth, fy nghân. Amen.
Wel, mae'r darlleniad nesaf heno yn dod o Efengyl Ioan, a phennod 14 a darllen at adnod 14 hefyd. Felly Efengyl Ioan, pennod 14 a darllen at adnod 14. Peidiwch a gadael I ddim gynhyrfu'ch calon, credwch yn yw a chredwch yno finnau. Yn hif yn had y mae llawer o drigfannau. Pe na byddai felly, a fyddwn I wedi dweud wrthych fy mod yn mynd I baratoi lle I chwi. Ac os a fa pharatoi lle I chwi, fydd o fy nôl a'ch cymryd chwi at y fy hun, mwyn I chwithau fod lle rwy fi. Fe wyddoch y ffordd i'r lle rwy fi mynd. Meddai Thomas wrtho, arglwydd ni wyddom I ble rwyt yn mynd, sut y gallwn wybod y ffordd? Dywedodd Iesu wrtho, my fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd, nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy fi. Os ydych wedi fy adnabod I, byddwch yn adnabod y tad hefyd. Yn wir yr ydych bellach yn ei nabod ef ac wedi ei weld ef. Meddai Philip wrtho, arglwydd dangos I ni y tad, a bydd hynny'n ddigon I ni. Atebodd Iesu ef, a wyf wedi bod gyda chwi cyhyd, heb I ti fy adnabod, Philip? Mae'r sawl sydd wedi fy ngweld I, wedi gweld y tad. Sut y medru di ddweud dangos I ni y tad? Ond nid wyt yn credu fy mod I yn y tad, a'r tad yno fi? Y geiriau yr wyf fi'n ei dweud wrthych, nid ohono fy hun yr wyf yn ei llefaru. Y tad sy'n aros yno fi, sydd yn gwneud ei weithredoedd ei hun. Credwch fi pan ddyweda fy mod I yn y tad, a'r tad yno fi. Neu ynte credwch ar sail y gweithredoedd ei hunain. Yn wir rwy'n dweud wrthych, bydd pwy bynnag sy'n credu yno fi, hefyd yn gwneud y gweithredoedd yr wyf fi'n ei gwneud. Yn wir bydd yn gwneud rhai mwy na'r rheini, oherwydd fy mod i'n mynd at y tad. Beth bynnag o fynnwch yn fy enw I, fe'i gwnaf, mwyn i'r tad gael ei ogoneddu yn y mab. Os gofynnwch unrhyw beth yn fy enw I, fe'i gwnaf. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd, am I air sanctaidd. Amen. Yr emyn nesaf yw emyn 372 os chi'n defnyddio y llyfr emynau. Mi welaf yn ei fywyd y ffordd i'r nefoedd fri ac yn ei angau'r taliad a roddwyd droso fi. Yn ei esgyniad gwelaf drigfannau pur y nef, arwlydd dragwyddol berffaith gafyno gydag ef.
Wel, gawn ni droi nawr at orsedd gras gyda'n gilydd i weddio a cheisio Duw. Diolch Arglwydd am y cyfle newydd heno i ymgynnull yn enw yr Arglwydd Iesu Grist. Diolch am y cyfle a'r rhyddid i ddod at ein gilydd o Arglwydd, a diolch am oedfa newydd lle ni'n dod gyda'r disgwyliad o gwrdd gyda Duw. Ac o Arglwydd, ni'n diolch am dy anogaeth di i ni i wneud hynny, ac am yr addewidion lle ni wedi cyfarfod yn dy enw di, a byddi di yno yn y canol, ac os i ni yn dy geisio di a'n holl galon, y byddwn ni yn dy gael di o Arglwydd. Os byddwn ni nesau at ti, y byddi di nesau atom ni. Ac felly, dyma ni o Arglwydd yn dod gyda fron di nawr, ac yn dod i dy geisio di Arglwydd heno, wrth i ni ddod mewn gweddi, ac yn wir wrth i ni ddod i'r oedfa. Ac ni yn gweddio bydd hi'n oedfa, bydd hi'n gyfarfod o Arglwydd. Dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm, a Iesu yn llawn. Mae fi yn dlawd heb feddi dim, a Iesu yn rhoddi popeth im. Ac o Arglwydd fel na ni'n dod gyda fron di nawr heno, ond ran ni yn hunain, does dim byd gyda ni. Dim byd o gwbl. Dim ond ein dyled sydd gyda ni o Arglwydd o ran natur, ein gwrthryfel, ein pechod o Arglwydd, ein gwarth, wrth i ni droi a mynd ein ffyrdd ein hunain. Dyna natur bechadurus ni. A'n methiant ni Arglwydd i dy garu di fel y dylen ni, a dy wasanaethu di a'n holl galon, yn holl feddwl, yn holl enaid, a'n holl nerth. Ond o Arglwydd i ni'n diolch bod ni'n troi at un sydd yn dduw mawr bendigedig. Ni'n diolch bod ni'n dod at y gwir a'r bywiol dduw, bod ni'n dod at Iawe, y tad, y mab a'r ysbryd glân, un Duw bendigedig. Diolch Arglwydd bod ni'n dod at ein crewr mawr a'n Duw, ein creawdwr, ein cynhaliwr a'n gwaredwr. Ti yn unig bua'r teitlau yna o Arglwydd. Ac ni'n cydnabod hynny heno, ac ni'n diolch bod ni'n gallu troi at ti. Ac ni'n diolch bod ti'n ein galw ni droi at ti, ac yn ein galw ni ddod at ti, a bod na orsedd yn y nef, sydd yn orsedd o drigaredd a gras i ni, yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder yr Arglwydd Iesu Grist. Ac o Arglwydd bod ni wedi cefnu yn naturiol, i ni'n diolch bod ti wedi'n ceisio ni wedyn, bod ti wedi meddyliau o hedd amdano ni, bod ti wedi cynllunio a threfnu, cynllunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben fe drefnwyd ffordd, yng nghyngor tri yn un i achub gwael golledig euog ddyn. Ac o Arglwydd i ni'n gwybod bod ni'n ddyledwyr i ti ac i'r cynllun yna, cynllun dy ras a cynllun dy gariad yn yr Arglwydd Iesu. Ac ni'n diolch o Arglwydd bod ti wedi proffwydo a bod ti wedi addo, bod ti wedi rhoi cysgodion a darluniau trwy'r Hen Testament a proffwydoliaethau a bydde fe'n dod. Ac wedyn ni, yng nghyflawnder yr amser, bod e wedi cyrraedd. Dyma geidwad i'r golledig, meddyg i'r gwewedig rhai. Dyma un sy'n caru maddau i bechaduried mawr a'i bai. Diolch iddo, byth am gofio llwch y llawr. Arglwydd i ni yn diolch i ti, achos ti sydd wedi meddwl yn gyntaf amdano ni. Ti sydd wedi cynllunio, ti sydd wedi trefnu, ti sydd wedi datguddio, ti sydd wedi anfon, ti sydd wedi'n cymell ni, ti sydd wedi'n cyrchu ni. Mae rhaid i ni gyfaddau Arglwydd. Ti sydd wedi dod â ni at yr Arglwydd Iesu Grist, ar ôl dod ar Arglwydd Iesu ato ni. O, i ni'n diolch amdano fe heno, yr un sydd oll yn hawddgar yn ein golwg ni. Oherwydd ei bod yn ddynam a di-fai, does dim un brychyn a chrychni yn perthyn iddo fe. O, diolch am ei brydferthwch sanctaidd o Arglwydd.
yn ei feddwl, yn ei eiriau, yn ei agwedd, yn ei weithredoedd, yn ei ymwneud â ni. I ni'n diolch. Diolch Arglwydd yng nghanol byd lle mae dynion yn siomi gilydd, yn brifo'i gilydd, yn camdrin i gilydd, pob math o bethau Arglwydd. I ni'n diolch amdano fe. Yr oen di fai a di nam. Ac o Arglwydd i ni'n diolch ei fod wedi mynd i'r groes yn ôl y cynllun mawr, bod wedi cael corff mwyn dioddau yn y corff na, mwyn rhoi ei hun yn brydwerth dros lawer. O, i ni'n diolch. Hwn yw'r oen ar ben Calfaria, aeth i'r lladdfa yn ein lle. So mae'n dyled fawr a dalodd, ac fe groesodd filiau'r nef. Ein dyled ni, oedd hwnna Arglwydd, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef, ein iachawyd ni. O, Arglwydd, i ni'n diolch a diolch am yr Arglwydd Iesu Grist. Does neb yn cymharu, does neb yn haeddu cael ei gymharu ag ef. Ac yn diolch Arglwydd bod mewn un prynhawn wedi talu y ddyled i gyd. Wedi cymryd y digofaint i gyd. Wedi mynd i'r tywyllwch eithaf ar ein rhannu. Ac wedi ysbeilio uffern gref o'i bobl. O, diolch Arglwydd. Diolch am yr atgyfodiad, am y prawf hanesyddol, bod y ddyled wedi ei thalu, a bod dim i dalu eto nawr. A bod derbyniad llawn felly yn heiddiant Iesu Grist. Bod yna gyfiawnder i ni yn cael ei roi amdano ni, sef cyfiawnder yr Arglwydd Iesu. Diolch am y fath gyfnewid o Arglwydd, bod wedi derbyn ein cosb ni, bod wedi cymryd ein pechod ni, yr hwn nid adnabu bechod, a wnaeth fe'n bechod, drosom ni fel yn gwneud ni yn gyfiawnder Duw ynddo fe. O, dyna gyfnewidiad rhyfeddol. I ni'n diolch Arglwydd bod ni wedi'n gwisgo ei gyfiawnder yn hardd ger bron y tad, ac gallwn ni dderbyn o'i gyflawnder wrth deithio yr anial wlad. I ni'n diolch am yr esgyniad Arglwydd, i ni'n diolch eto am ei eiriolaeth yn y nef. I ni'n sylweddoli mai dyna sy'n ein cadw ni, yw ei eiriolaeth ef drosom ni. Diolch bod ein henwau ar ei fronnau ac ar ei sgwyddau fe, fel yr archoffeiriad mawr, bod e'n eiriol droson ni, ddydd a nos, bod ni ddim yn angof o gwbl. O, Arglwydd, i ni'n diolch. I ni'n diolch am yr Arglwydd Iesu, i ni'n diolch am yr ysbryd sydd wedi dod i gartrefi yno ni, tra bod ni yma ar y ddeiar, i roi blaen brawf i ni o'r gogoniant. Ac i ni'n gweddio am weinidogaeth yr ysbryd eto hyn o Arglwydd, sydd yn argyhoeddi ein meddwl, a'n calon, a'n ewyllus ni Arglwydd, sydd yn darchafu Iesu Grist, sydd yn ei ogoneddu fe, fe am gogonedda i, oherwydd fe a gymer o reiddof ac ei mynega i chwi. Ac ni'n gweddio bydd hynny'n digwydd yn ein plith ni heno trwy'r gair. Ac ni'n diolch am yr addewid o yr ail ddyfodiad. I ni'n diolch wrth i ni feddwl am y dyfodiad cyntaf yn hymor yr advent, i ni sylweddoli beth i ni'n edrych ymlaen amdano yw'r ail ddyfodiad. Pan fydd e'n dod nid fel babi a plentyn bach ac i ddioddef eto, ond fel brenin ac fel barnwr, i gloi popeth ac i roi yr iachawdwriaeth lawn i ni, gyda corff newydd a gyda nef newydd a deiar newydd a gwir gyfiawnder yn teyrnasu. O, Arglwydd, i ni'n diolch am y gobaith byw sydd gyda ni, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. I ni'n gweddio hyn o Arglwydd, bydd hyn yn falm i'n heneidiau ni ac yn anogaeth i ni, wrth i ni gael ein atgoffa o'r hyn sydd o'n blaen ni trwy yr Arglwydd Iesu Grist. Felly bendithia ni, yn gofyn eto dyfendith ar yr eglwys o Arglwydd yma, a'i thystiolaeth dros y Nadolig nawr, i ni'n gweddio dros y cyfleoedd sy'n dod i ni, i rannu y newyddion da o lawenydd mawr sydd gyda ni. Dyfod Crist Iesu i'r byd, ac hynny i gadw pechaduriaid. Helpa ni, nertha ni, i wneud hyn Arglwydd eto yn y Nadolig hwn. Helpa ni gymeradwyo yr Arglwydd Iesu. Gwerthfawr drysor yn y preseb, Iesu
a gaid. O, arglwydd nertha ni i wneud hyn. Trigar ha arglwydd wrth y byd o'n cwmpas ni, sydd yn y tywyllwch, rhai yn eistedd yng nghysgod angau. Ond diolch, mae ar eu cyfer nhw, rhai fel nhw, mae'r goleuni wedi dod, a'r wawrddydd wedi dod o ddichod. O, arglwydd, fel bod nhw ddim yn eistedd yng nghysgod marwolaeth, ond yn dod o farwolaeth i fywyd ac o feddiant Satan at Dduw. Ni'n gweddio dros y cylchgrawn bach holi, bydd llawer o'n ni'n rhannu yn ein cymdogaethau nawr yn yr wythnosau nesaf. Bendithia hwnna, arglwydd, a roed fawn carolau a'r cyfle i wachodd, bendithia ein tystiolaeth i ni'n anigonol iawn o arglwydd, ond i ni'n gwybod bod ni'n cymeradwyo rhywbeth gwerthfawr iawn, yr un gwerthfawr, yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n cofio am ein byd eto heno a'i flinderau o arglwydd fel wnaethon ni bore yma, ac yn diolch i ni bod goleuni wedi llewyrchu, bod ti wedi caru'r byd gymaint nes roi deunig anedig fab. Fel na choller pwy bynnag a gredon ddoef, ond cael ohono fywyd tragwyddol. Byd a gofiaist, byd a geraist yw y byd yma, arglwydd. Dy fyd di yw wrth gwrs, fel ein creawdwr a'n cynhaliwr a'n prynwr. O, arglwydd, felly derbyn ni nawr, arwain ni yn yr oedfa heno, a plis gogonedda dy hun yn ein plith ni, mwyn Iesu Grist. Amen. Wel, ni'n dod nesaf at yr emyn i'r gan rhodd o'r fath ras yw Iesu fy ngwaredwr. A dyw hwn ddim mewn llyfr, sa'n credu, sy'n rhif dy fi i rannu dy chi dy beth.
Wel, gawn ni droi yn sylw yn meddyliau nôl nawr at y darlleniad yn Ioan 14 ac falle'r tair adnod cynta yn arbennig. Mae'n sul cynta yn advent, wrth gwrs, ac mae'n gyfle i ni feddwl, o'n i'n meddwl bore yma, am yr arglwydd Iesu yn cyflawnwyr proffwydoliaethau yn yr Hen Testament o Eseia yn cael ei gyfeirio ato fe yn Mathew. Ac mae'n gyfle, wrth gwrs, byddwn ni'n meddwl nawr am dyfodiad cynta yr arglwydd. Ond dwi'n hoffi hefyd bob blwyddyn troi yn meddwl at yr ail ddyfodiad, oherwydd dyna'r dyfodiad i ni nawr yn edrych ymlaen amdano fe. Edrych nôl i ni at y dyfodiad cynta ac yn diolch ac yn llawenhau ac yn rhannu'r newyddion da, wrth gwrs, ond beth i ni'n edrych ymlaen ato fe yw yr ail ddyfodiad pan fydd e'n dod nôl eto yr ail waith. Ac dyma y thema yn y tair adnod yma, dyma bwyslais yr arglwydd Iesu. Ac mae'n dweud hyn fel meddyginiaeth, fel moddion ar gyfer cynnwrf calon. Neu trallod yn yr hen gyfeithiad, na thralloder eich calon. Yn y cyfeithiad newydd, pidwch a gadael i ddim gynhyrfu. Mae yna gynnwrf yng nghalon disgyblion, ac dyma'r moddion sydd gyda fe. Yw beth mae yn mynd i wneud, a'r ffaith bod e'n mynd i ddod nôl cyn hir. Maen nhw'n gwahanu nawr, ond bydd e'n dod nôl cyn hir i gyflawni ei waith. Ac dwi am sôn defnyddio'r pictiwr bach na te o'r moddion a tair potel ohono fe a tair label wedyn ni. Ffydd yw'r un cyntaf, tŷ fy nhad yw'r ail, ac wedyn gwaith yr arglwydd Iesu yw'r trydydd. Gallai ni di meddwl am rai gwell na falle o ran crynhoi, ond sim ots. Dyna'r tair potel fydd gyda ni. Yn gyntaf y ffydd. Wel, mae'r disgyblion nawr te mewn cynnwrf, wrth gwrs. Mae'r arglwydd Iesu hunan mewn cynnwrf gyda llaw, ond mae nawr yn ei bugeilio nhw. Mae e'n wynebu'r groes, mae e'n wynebu y gwahanu oddi wrth ei dad nefol, a gwahanu o ran perthynas am y tro cyntaf riod, beth sy'n arswyd i'w feddwl a'i galon dyna sydd o'i flaen ond mae'n dal yn fugail, wrth gwrs, ac mae'n dal i fugeilio ei ddisgyblion. Oherwydd, mae'n ei paratoi nhw o bennod 13 lan i 17. Mae'r darn yma'n cael ei galw gan rai yr ymddiddangion ffarwel, lle mae'n paratoi ei ddisgyblion, bod yn gadael, wrth gwrs, ac mae'n ei cynghori nhw, mae'n rhoi addewidion iddyn nhw a disgeidiaeth bwysig iddyn nhw. Ac yr holl amser, mae e'n ei bugeilio nhw. Bod a digon ar ei feddwl, mae cynnwrf gydag ond mae'n dal yn fugail, a mae'n dal i'w bugeilio nhw. Be sydd gyda nhw ar ei meddwl? Wel, mae gymaint o bethau. Yn y bennod flaenorol, pennod 13, maen nhw wedi dysgu bod un ohono nhw yn mynd i fradychu yr arglwydd, ac wedyn mae'n arall yn mynd i wadu yr arglwydd a'i adael y lawr, ac maen nhw'n gweld eu hunain yn hunanol ac yn falch. Mae wedi cymryd y tywel, mae wedi mynd a golchi i trad nhw, beth o'n nhw ddim yn fodlon wneud, beth o'n nhw ddim yn barod i wneud. Mae wedi wneud ac yn ddarlun o beth mae'n mynd i wneud drostyn nhw, wrth gwrs. Maen nhw'n sigledig iawn, oherwydd ydyn nhw yn siŵr o hyd ai hwn yw'r Meseia mewn gwirionedd. Pam mae e'n sôn am adael nawr, beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf, ac yn sicr pan oedd wedi marw ar y groes, ond nhw ddim yn gweld hwnna ar y dechrau fel llwyddiant o gwbl, ond yn ddiwedd gobeithion, maen nhw mewn dryswch ac maen nhw mewn cynnwrf. Hefyd mae yn gweud bod yn ei gadael nhw. Mae e'n mynd, maen nhw wedi bod gyda fe am 2 blynedd, maen nhw wedi byw gyda fe, maen nhw wedi gwrando arno fe, maen nhw wedi ddilyn mae wedi dysgu nhw. Ac nawr, mae'n ei gadael nhw.
Mae'n ei gadael nhw. Ac dyn nhw ddim yn gallu mynd lle mae'n mynd ar hyn o bryd. Lle dwi'n mynd nawr, allwch chi ddim dod. Mae wedi dweud wrth yr Iddewon, a mae'n dweud yr un peth wrth i ddisgyblion hefyd. Ac mae mwy o drwbl o'i blaen, wrth gwrs, maen nhw'n mynd i weld yn cael ei gymryd, maen nhw'n mynd i weld yn cael ei, i brofi fel petai, yn gwbl anghyfiawn a'i roi ar y groes. Ac maen nhw mewn cynnwrf, wrth gwrs. Maen nhw mewn trallod calon go iawn. Ac mae'r un peth yn gallu digwydd am wahanol resymau i ni fel pobl yr arglwydd hefyd, heddi. Gallwn ni fod mewn trallod calon ac mewn cynnwrf calon hefyd. Mae pethau'n gallu digwydd yn ein bywydau ni, fel unrhyw un arall, i ni'n gallu cael colledion, i ni'n gallu cael ergydion yn ein bywyd ni, ac mae pethau'n gallu digwydd na dyn ni ddim yn deall, dyn ni'n mynd i deall nhw ar y pryd, pam maen nhw'n digwydd, pam mae'r arglwydd yn caniatáu hyn ar hyn o bryd, dyn ni ddim yn deall, ac yng nghanol y peth falle ni ddim yn gallu gweld a deall hynny, ac mae'n boenus ac yn brifo ac yn creu cynnwrf, trallod, ac ansicrwydd falle yn ein calonnau ni hefyd. Weithiau mae pethau'n gallu digwydd o'r tu fas, yn gallu dod yn ein herbyn ni, fel erledigaeth yn gallu dod o ryw fath, digwyddiadau, treialon yn gallu dod. Weithiau mae pethau'n gallu digwydd tu fewn i ni a gallu codi tu fewn. Mae treialon ac ymosodiadau yn gallu dod tu fewn yn ysbrydol hefyd. Wy'n cofio darllen am Spurgeon, C.H. Spurgeon, yn mynd trwy gyfnod ac oedd yr un drwg yn ymosod arno fe, oedd y meddyliau oedd yn dod i'w feddwl oedd ddim eisiau nhw, mor ddrwg oedd e'n rhoi law ar ei geg, rhag bod nhw'n dod mas. Ymosodiadau o'r tu fewn oedd rheina, ac ymosodiadau o'r tu fas, yn amrywiol, yn effeithio'r corff, yn effeithio'r meddwl, effeithio rhai sy'n agos ato ni, rhai ni'n ni caru, pethau ni'n ni hofni, ac ni'n gallu cael ein hysgwyd, wrth gwrs. Unrhyw un ohono ni. A dyna pam mae hwn yn yr ysgrythyr. Wrth gwrs, dyna pam yna. Dyna pam mae'r salmau yn yr ysgrythyr. Chi'n mynd trwyddyn nhw yn yr ysgol Sul. Nid ni yw'r cynta. Ac mae yna foddion, mae yna feddyginiaeth yn cael ei gynnig i ni hefyd. Ac bod hyn yn digwydd, sdim rhaid i ni syrthio. Sdim rhaid i ni gwmpo oddi wrth yr arglwydd. Dyma beth mae'r apostol Paul yn dweud, 2 Corinthiaid 4, 8 a 9. Chi'n cofio'r darn yma, ym mhob peth yr ydym yn cael ein gorthrymu, ond nid ein llethu. Ein bwrw i ansicrwydd, ond nid i anobaith. Ein herlyd, ond nid ein gadael yn amddifad. Ein taro i lawr, ond nid ein dinistrio. Chi'n gweld y balans sydd yna? Mae'n ardderchog gan yr apostol Paul dan arweiniad yr ysbryd glân. Ein taro i lawr, ond nid ein dinistrio. A falle fyddwch chi'n cofio y cyfieithiad enwog J.B. Phillips, knocked down, but not knocked out. Darlun y bocso yw hwnna. Knocked down, but not knocked out. Ac mae anogaeth yr arglwydd Iesu fan hyn yn dod o'i galon dyner hunan ymwadol, calon oedd yn gwybod beth oedd cynnwrf i hunan, fel o'n i'n gweud gynnau. Dwy waith yn Efengil Ioan, ni'n clywed am gynnwrf yn ei galon 11:33 wrth fedd Lazarus, felly bod chi'n cofio, wrth ei gweld hi yn wylo, Mair a Martha, chi'n cofio, ar Iddewon, oedd wedi dod gyda hi hwythau'n wylo, cynhyrfwyd ysbryd Iesu gan deimlad dwys. Mae'n cael ei gynhyrfu. Dyw e ddim fel bloc o rew, neu bloc o bren. Na, mae'n cael ei gynhyrfu. Mae'n cael ei wynebu ar beth, wrth gwrs, a ffaith marwolaeth. Wrth gwrs, mae e'n drech na hyn.
Ond mae'n cael ei wynebu a beth mae dyn yn ei wynebu o ganlyniad i bechod. Cyflog pechod yw marwolaeth. Y gwahanu o ddiwrth yw, y gwahanu rhwng corff ac enaid. Mae'n gweld fyna, a mae'n gweld yr effaith. A dyw e ddim yn galed, a mae'n cael ei gynhyrfu gan hyn. Ond mae wedi dod, wrth gwrs, i goncro marwolaeth. Mae wedi dod i goncro'r beth. Ond beth mae'n gwneud yn y sefyllfa yna, mae'n troi at ei dad mewn gweddi. Dyna beth mae'n gwneud, ac mae'n diolch iddo am rando arno fe. Wedyn chi'n dod ymlaen i bennod 12, 27, ac mae'n dod yn nes at amser y groes. Nawr y mae fe wneud mewn cynnwrf. Na fe to, mae fe wneud mewn cynnwrf. Beth a ddywedaf? O dad, gwared fi rhag yr awr hon? Na, i'r diben hwn y deithim i'r awr hon. Mae'r cynnwrf yma. Mae'n mynd i wynebu y gwg ei dad nefol. Dyw e ddim yn gwybod dim amdano fe, dyw e ddim yn ei heiddi fe, mae'n mynd i brofi fe. Oherwydd ein pechod ni, pechod ei bobl e. Oherwydd ein gwrthryfel ni. Oherwydd ein aflendid a'n llygredd ni, mae e'n wynebu hwnna. Ac mae'n arswyd iddo fe ac yn gynnwrf. Ond beth mae'n gwneud eto? Mae'n troi at ei dad. Mewn gweddi. Beth a ddywedaf? O dad gwared fi? Na, i'r diben hwn. Mae'n fel petai yn troi yn syth at ei dad yn nef. Ac wrth ddweud wrth i ddisgyblion felly, credwch yn yw, neu chi'n credu yn yw, daliwch i gredu yno fi, neu rydych chi'n credu yn yw, daliwch i gredu yno fi. Gallai fod yn orchymyn i ddechrau neu osodiad, llwch chi ddarllen y ddwy ffordd. Mae'n rhoi moddion mae e'n cymryd i hunan. Chi'n deall? Mae'n rhoi moddion i ni i ymddiried yn yw, a na beth mae e'n neud o dan gynnwrf. Dim yn aml chi'n cael doctor fel yna sy'n gallu gweud, wel, wi wedi cymryd hwn a mae'n gweithio'n dda. Cymrwch chi fe nawr. Mae e'n cymryd yr un moddion fel petai ei hunan a'i rannu fe gyda ni. Ac mae'n pwysleisio i ymddiried felly, i gredu. Credwch yn yw, fel o'n i'n gweud, lle fod yn orchymyn, credwch, daliwch i gredu, credwch yno fi, daliwch i gredu yno fi hefyd. Mae'r ferf cariwch mlaen i gredu wrth gwrs, daliwch ati sydd yma. I bwyso ac i ymddiried yma. Mae'r ffocws arno fe nawr, ac fe yw'r Emmanuel, fel byddwn ni'n dweud amser yn y Nadolig, fe yw Duw gyda ni. Ac mae credu ynddo fe, ac mae gredu fe, wrth gwrs, yn golygu credu Duw. A na beth yw ffydd mewn gwirionedd? Credu Duw. Credu Crist. Credu beth mae'n gweud. Credu beth mae'n dweud wrtho ni, derbyn ac ymateb a gweithredu arno fe. Wrth gwrs, mae ffydd fach yn ddechrau bendigedig. Fel grwnyn o had mwstad, mae ffydd gymaint ar wraig oedd yn cyffwrdd ymyl gwisg Iesu Grist yn ddigon i ni achau ni o'n pechodau. Y cysylltiad yna, y cysylltiad byw gyda yr arglwydd Iesu mewn ffydd. O'n calon a'n meddwl ni iddo fe, dyna sydd yn ein bywhau ni. Ond mae eisiau ein ffydd ni dyfu wedyn, wrth gwrs. I ni'n gweddio byddwn ni'n cynyddu. A mae'r apostol Paul yn gweddio hynny yn ei lythyron. Mae'n sôn am ffydd, gobaith, cariad. Mae'n diolch amdano fe a'r waith, y mywyd, y rhai mae'n sgrifennu atyn nhw. Wedyn mae'n gweddio bydd e'n cryfhau ac yn tyfu ac yn datblygu. Wrth iddyn nhw dyfu mewn gwybodaeth ac adnabyddiaeth, mewn doethineb a dirnadaeth. Dyma'r pethau mae'n gweddio mwy o wybodaeth o ewyllus yr arglwydd yn ei air, fel bod ei ffydd nhw gydag nid gwybodaeth pen, nid stori o gwybodaeth pen, ond bod e'n effeithio wedyn ar
ei ymddiriedeth yn yr arglwydd. Ac dyma un frawddeg sydd wedi aros gyda fi nawr te, gan Calvin. Prawf o wir ffydd yw peidio a gadael un hunain gael ein rhwygo oddi wrth Grist a'r addewidion sydd ynddo fe. Mae werth i glywed prawf o wir ffydd yw peidio gadael un hunain i gael ein rhwygo oddi wrth Grist. Hynny yw ei air beth mae'n dweud wrthon ni, wrth gwrs, bod ni'n glynu wrtho fe ar addewidion sydd ynddo fe. Mae ffydd i fod i dyfu gyda'n gwybodaeth a'n adnabyddiaeth o'r arglwydd. Ond wrth gwrs, fel yn y cyd-destun yma, yn aml iawn, mae'n ffydd ni'n cynyddu weithiau'n fwy mewn cynnwrf ac mewn trallod. A rhywun wedi dweud wrtho'n ddiweddar iawn nawr, rhywun sydd wedi mynd trwy rhywbeth eitha mawr, ac pan mae'r props yn mynd, chi'n pwyso mwy. Chi'n ymddiried yn fwy. Yn yr arglwydd, yn ei addewidionnau, yn ei airau, achos i ni, bod ni'n gwybod y pethau yma, dyw'n ymddiriedeth ni ddim bob amser 100% yn llwyr. Mae gyda ni bethau eraill gallwn ni bwyso, bendithion eraill i ni'n gallu pwyso. Ond weithiau, mae'r props i gyd yn mynd. Ac dim ond ni ar arglwydd sydd gyda ni. Ac i ni'n ymddiried wedyn ni, i ni'n pwyso. Ac wrth gwrs, mae'n holl ddigonol. Mae'n holl ddigonol ar ein cyfer ni hyd yn oed yn y cynnwrf ac yn y trallod mwyaf. Mae yn frawd i ni, wrth gwrs. Brawd anwyd erbyn cledu, medde'r emyn. Mae e'n frawd sydd yn cydymdeimlo â ni. Na pam wedi dod, o ddim cwilydd arno fe, ein galw ni yn frodyr iddo fe ei hunain. Mae'n graig i ni ac yn fugail i ni. A dyma fe yn bugeilio i bobl. Reit, beth sy'n nesaf? Wel, nawr te, moddion tŷ ein tad, na'r ail beth. Mae'n dweud wrthyn nhw nawr am beth sydd i ddod yn y dyfodol. Y cartre sy'n cael ei wneud yn barod ar ein cyfer ni. Ac peth cyntaf i ddweud yw, wrth iddo fe ddweud yn hi fy nhad, mae'n gartre iddo fe, wrth gwrs felly, ond yw e. Ond mae'n gartre i ni. Oherwydd, pan chi'n mynd i benod 20, a'r arglwydd Iesu'n ymddangos ac yn siarad am Mair Magdalen, chi'n cofio'r neges mae'n rhoi. Dwi eisiau ti ddweud wrth y disgyblion nawr, dwi'n esgyn at fy nhad i a'ch tad chi. Fy niw i a'ch diw chi. Felly, mae e'n gartre i ni hefyd. Wrth iddo fe ddweud ti fy nhad. Achos mae e'n dad i ni hefyd trwy yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n canu'n weithiau, fy niw, fy nhad, fy Iesu. Boed clod i ddenw byth. I gartre fe nawr te yw ein cartre ni. A does unman yn debyg i gartre fel arfer i ni. Dwi'n am y wir i bawb wrth gwrs. Ond i'r rhan fwyaf ohono ni, mae cartre yn rhywle arbennig iawn, rhywle special iawn. Lle ni'n ddiogel, lle ni'n cael ein caru yn bwy i ni. Dwi ddim fel bod yn y gwaith, yr ysgol, chi ddim ar eich prawf, na chi gartre, chi'n saff, chi gyda'ch teulu. I'r mwyafrif, dwi'n wir yn bawb, gweithio'r modd wrth gwrs, ond i lawer ohono ni. Ac dyma'r darlun, mae'r cartre yn mynd i gael ei wneud yn barod nawr ar ein cyfer ni yn y nef. Mae'n ei gadael nhw, ond dyw e ddim yn ei esgeiluso nhw, oherwydd mae'n paratoi ar ei cyfer nhw. Ac dyma sydd yn wir am ein Duw ni, dyma sydd yn wir am yr arglwydd Iesu. Mae Duw yn un sydd yn darparu o hyd. Mae'r emyn yn gweud, Dyw'n darpar o hyd at rai dynol ryw yn cysur i gyd a'n cymorth i fyw, Jehova Jireh. Fe sy'n paratoi, fe sy'n darparu o hyd ar ein cyfer ni. Ac mae wedi darparu yn Iesu Grist, a mae'r arglwydd Iesu yn darparu ar ein cyfer ni hefyd. Wrth wneud y cartre yn barod.
Ac dyma bydd y cartre terfynol, parhaol. Forever home. Mae rhyw derm nawr, forever rhywbeth, yn dos e. Dyma'r forever home, y cartre yn y nef. Fi ddim symud to, fi ddim gadael eto na gwahanu. A darlun yw HMO. HMO. Chi'n gwybod beth yw HMO? House of Multiple Occupancy. Tŷ sy'n cael ei droi'n fflatiau neu rhywbeth. Pwyslais fan hyn, dwi'n licio pwyslais, beth yw enw fe nawr, Hendrickson. Anheddau, fflatiau moethus a digon o le. Dyna fel mae e yn cyfieithu y gair trigfannau ac anheddau fan hyn. Ac mae e'n gartre parhaol. Mae pob trigfan nawr dros dro. Dwi'n cofio tŷ y Mangor pan o'n i'n y coleg, o'r diwedd, oedd yr enw. Mae enwau tai yn ddoniol, weithio mae'n werth edrych ar enwau tai, o'r diwedd. Ond na, does dim un yn y tŷ yn tai fan hyn, yn y cartre diwetha ni, wrth gwrs. Na, yn y nef bydd y trigfan ola parhaol i ni. Mae popeth nawr dros dro. Popeth. Ein cartre ni, y tŷ, ein corff ni hefyd. Y cartre fyna hefyd. Dros dro mae i gyd. Mae rhaid ni ddod i dolerau a hynny, bod e dros dro. Ond gobaith yr efengil, wrth gwrs, yw bod cartre parhaus yn mynd i gael ei baratoi ar ein cyfer ni. Nid oes dinas barhaus gennym yma. Mae unrhyw un sydd â'i holl fryd, a'i holl obeithion yn y byd hwn yn drienus ac yn mynd i gael ei siomi ac yn wag, wrth gwrs. Does dim dinas barhaus fan hyn. A mae gyda ni un wedi cael ei pharatoi ar ein cyfer ni. Gwedyn 2 Corinthiaid pennod 5, adnod 1, gwyddom os tynnu'r i lawr y babell ddeiarol hon, yr ydym yn byw yn ddi, fod gennym adeilad o ddi wrth yw. Tŷ nid yw o waith llaw sydd yn dragwyddol yn y nefoedd. A chi'n gweld y gymhariaeth, pabell, adeilad. Oedd Paul yn ei pebyll, wrth gwrs. Ond rhywbeth symudol dros dro yw pabell. Chi'n gallu tynnu fe lawr, chi'n gallu symud mlaen. Rhywbeth dros dro yw pabell. Ond nid pabell sydd yn aros ni yn y nef, y corff newydd, ond adeilad. Upgrade yw e. Nid pabell, adeilad yn y nefoedd. Ac mae'n barhaus felly. Tŷ nad yw o waith llaw. Tŷ sydd heb sgil effeithiau pechod yn agos ato fe. Y corff ar gyfer y gogoniant. A'r nef newydd, a'r ddeiar newydd. Mae yna le i bob credadun, wrth gwrs, yn y cartre nefol, bach a mawr, cryf a gwan, pawb, ond y rhai sydd ddim yn edifarhau. Ond yr anedifeiriol a'r digred. Does dim lle iddyn nhw yn y deyrnas, does dim lle iddyn nhw yn y cartre yma yn y nef. Ac wrth i ni sôn am hynny wrth basio, ydych chi, pawb sydd yma heno, dwi'n mynd abo chi gyd, ydych chi wedi edifarhau am eich pechod, ydych chi wedi troi at yr arglwydd Iesu ac ymddiried ynddo fe fel gwaredwr, fel arglwydd, ac wneud yn siŵr bod lle i chi wedyn ni yn y cartre nefol. Ac mae'n sicrhau ni, mae'r arglwydd yn pwysleisio ac yn tanlinellu'r peth. Os na bydde fe felly, bydde ni wedi gweithio chi yn wahanol. Ond dwi'n dweud wrthoch chi nawr, dwi'n mynd i baratoi lle ar eich cyfer chi. Ac wedyn ni gwaith Iesu Grist yw'r moddion ola trydydd. Mae'r ffocws ar beth mae e mynd i wneud. Mae'r ffocws arno fe. Nid beth mae nhw mynd i wneud, nid beth dylen. Na, mae'r ffocws arno fe. Fe yw sail a cynnwys ein hanogaeth, yn cysur a'n diddannwch ni
y bob amser. So mae e'n mynd i baratoi lle. Mae e'n mynd i brynu'r hawl, os licwch chi. Chi un darlun wedi clywed yn ddiweddar nawr. Mae wedi prynu'r title deeds yn barod i'r cartre nefol. Yn ein henw ni wrth farw dros ein pechodau ni ar y groes. Mae'n pechodau ni'n yn gwachardd ni, yn ein torri ni mas o etifeddiaeth y nef, ond mae wedi marw drosto ni a di roi yn henwau ni mewn ar y title deeds. Fel bod lle i ni nawr yn y nef newydd a'r ddeiar newydd y greadigaeth newydd, pob un sy'n credu ynddo y fe. Ac mae mynd i wneud hynny wrth farw ar y groes ac wrth atgyfodi. Ac wedyn mae mynd yna gyntaf i baratoi y lle. Mae'n mynd yna fel cynrychiolydd, wrth gwrs. Mae popeth sy'n wir am Iesu Grist, fel Iesu Grist, dyw e ddim just yn wir amdano fe ei hunan, ond mae'n wir i'w bobl e hefyd. Meddyliwch am ei deitlau fe, fel yr oen, fel y bugail, fel y graig ac yn y blaen. Dyw'r teitl bugail ddim yn gwneud synwyr i berson ar ben ei hunan. Beth yw bugail heb braidd? Dyw e ddim yn gwneud synwyr. Beth yw pen heb gorff? Felly, mae popeth sy'n wir, pwyslais Spurgeon yw hwn, mae popeth sy'n wir gallwn ni ddweud am Iesu Grist fel y Duw ddyn nawr ar gyfer ei bobl. Popeth. Popeth mae'n wneud, popeth sy'n wir amdano fe, mae ar ein cyfer ni ei bobl sydd yn rhwm wrtho fe. I ni'n un ag trwy ffydd. I ni wedi'n huno a Iesu Grist. Mor agos a pen, a corff, a wynwydden, a canghennau. Dyna pa mor glwm i ni yn ein gilydd. Wel, mae'r pen wedi mynd, ac felly mae'r corff yn mynd i ddilyn, wrth gwrs. A mae'n cymryd meddiant, achos pa nath ac esgyn i'r nef yn gorfforol, dyna'r dyn cyntaf wedi cyrraedd. Y Duw ddyn ath i'r nefoedd, chi'n gweld, ar ein rhannu. Oedd e'n gadael y nef yn ddiw ac yn cymryd dynoliaeth, dyndod arno fe ei hunan. Mae'n mynd nôl yn ddiw ddyn wedi ei ogoneddu, ond i baratoi lle ar gyfer dynion, ar gyfer ei bobl e. Ac os yw e di mynd, bydd y corff yn, os yw'r pen di mynd, mae'r corff yn dilyn. Mae'r priod wedi mynd, neu'r priodfa, a bydd y briodferch yn dilyn. Pan i chi'n gwynio, so i'n gwynio'n aml, os wy'n onest, ond os chi'n gwynio, chi'n defnyddio edau a nodwydd. Unwaith mae'r nodwydd wedi mynd trwy'r defnydd, mae'r edau yn dilyn. Dim ond bod yr edau yn sownd yn y nodwydd sy'n neud y gwaith o dorri trwyddo, a mae'r edau yn dilyn. Mae wedi mynd i'r gogoniant o'n blanu. Achos bod ni'n rhwm wrtho fe trwy ffydd, byddwn ni'n dilyn, wrth gwrs. A bydd e'n paratoi lle nawr ar ein cyfer ni. Mae e'n yna fel archoffeiriad. Yn yr Hen Testament, oedd yr archoffeiriad yn cario enwau Israel ar fan hyn, ar y plat yma fan hyn, y 12 llwyth. Ac wedyn ar ei sgwyddau, 6 a 6 ar y meini yna fel cubes, ar ei sgwyddau fe. Oedd e'n cynrychioli y bobl, oedd e'n cynrychioli nhw, wrth ddim mewn i'r cysegr. Y darlun yw hwnna o Iesu Grist, paratoi cysgod yw hwnna, i'n dysgu ni am Iesu Grist. Mae di mynd mewn ar sail yr aberth gyda'r gwad, oedd yr archoffeiriad yn mynd mewn, ac oedd yr enwau fan hyn, ac oedd yr enwau fan hyn. Mae yna i'n cynrychioli ni. Dyn ni byth yn angof, i ni'n cael ein cofio. Mae yna ar ein rhannu, mae fodolaeth e yna, ac mae ymbiliaeth e yna. Mae'n ymbilio hefyd ar ein rhannu yn nef. A dwi'n credu bod hynny'n golygu gweddio hefyd yn ogystal a'i bresenoldeb yna. Yn yr Hebreaid, mae'n ragredegydd, forerunner. Mae'n debyg, mae rhai yn dweud, mae darlun o'r môr yw hwnna, wrth i chi ddod mewn i'r harbwr, ac oedd angor yn dyfa. Angor yn y nef. Wel, oedd angor nawr te, nid angor fel i ni meddwl am angor yw e,
chybod y siap yna, ac yng ngwaelod y dŵr, ond carreg, Mediterranean Anchor, chi wedi gweld nhw? Mae ar yr harbwr, ar y cisaid, a mae twll yn dod fe. A beth oedd yn digwydd os oedd llong eisiau dod mewn, ac oedd e'n anodd weithiau dod mewn i'r harbwr, oedd un o'r criw oedd yn gallu nofio'n gryf iawn yn jwmpo mas, ac oedd e'n mynd ar raff. Ac oedd e'n mynd ac yn cysylltu'r raff yna gyda'r angor. Oedd ar y lan, chi'n gweld? A beth oedd gweddill y criw yn neud, oedd tynnu wedyn ni, a cadw raff yn dyn, allech chi ddim mynd yn rong, allech chi ddim mynd ar goll, wrth o mewn wedyn ni i'r harbwr. A'r arglwydd Iesu yw ein hangor ni, a fe yw'r rhagredegydd sydd wedi mynd, ac i ni'n gallu cael ein clymu ynddo fe a'n tynnu'n saff i mewn i'r harbwr, i mewn i'r gogoniant. Ond wedyn, mae e'n dod yn ôl. Mae'n mynd i baratoi lle, ond mae'n dod yn ôl. A yn credu'n gryf ta'r ail ddyfodiad sydd gyda fe mewn golwg y fan hyn. Ac un elfen o'i ymddangosiad fydd dod yn ôl at ei bobl. Dod yn ôl i gasglu ei bobl, a'i cymryd nhw ato fe ei hunan wrth gwrs. Yn wir yr wyf yn dod yn fuan diwedd yr ysgrythyr. Amen, tyrd arglwydd Iesu. Mae yn mynd i ddod i'n cyrchu ni, i'n codi ni o'r bedd, codi'r corff o'r bedd, i gael uno eto gyda'n hysbryd ni, i'n cymryd ni i'r gwynfyd, i'r nef a'r ddeiar newydd. Dwi ddim yn cyfeirio fan hyn at yn syth ar ôl yr atgyfodiad, bydd fe'n gweld nhw am chydig bach pryd hynny. Dwi ddim yn cyfeirio at ddyfodiad yr ysbryd glân, bydde hwnna'n rhagflas o'r gogoniant. Na, mae'n addo hynny gyd, ond mae'n sôn am ddod nôl nawr yn ei ail ddyfodiad. Nid pan mae'n cymryd ni pan ni'n marw gynta, wy'n siŵr ta'r ail ddyfodiad sy'n mewn golwg fan hyn. Ac ni'n clywed wedyn yn actau'r Iesu hwn sydd wedi ei gymryd i fyny oddi wrthi chi'r nef, bydd yn dod yn yr un modd ac y gwelsoch ef yn mynd i'r nef. I'n cymryd ni wedyn ni, ac mae hwn yn gysur mawr, achos mae nhw'n arswydo oherwydd y gwahanu oddi wrth yr arglwydd Iesu. Mae'r ysbryd yn mynd i ddod, y diddanydd arall i fod gyda nhw, ond nid hwnna yw'r gobaith mwyaf. Mae mynd i ddod nôl. Fe ei hunan. Mae mynd i cymryd nhw i fod gydag i bob tragwyddoldeb. Ac maen nhw'n arswydo rhag y gwahanu ac mae'r addewid o'r aduniad parhaus. Pwrpas ei ymadawiad i'r groes nawr ac i'r nef oedd bod nhw'n cael bod yn y pen draw gydag yn y barhaus. Oedd rhai o'r hen saint yn gwahaniaethu rhwng paradwys a nefoedd. Thomas Charles yn neud hyn, pan i ni'n marw, mae'r ysbryd yn mynd at yr arglwydd, yn ôl i addewid i'r lleidyr ar y groes, heddiw y byddi gyda mi haradwys. Ac mae hynny'n baradwys, mae hynny'n hyfryd wrth gwrs. I ni'n cael bod gydag ond nid dyna yw'r nefoedd cyflawn. Rhywbeth dros dro yw hwnna, nes bod ni'n cael corff newydd i gael aduno yr ysbryd yna gyda corff gogoneddus. A dyna'r iachawdwriaeth gyflawn wedyn ni yn y nef a'r ddeiar newydd, rhywbeth mor fendigedig ac ardderchog. Cael ein cymryd yn gorff ac ysbryd i'r nef a'r ddeiar newydd. Ac mae'n rhan o ei reolaeth Iesu Grist ar ein rhan ni, wrth gwrs. Pan mae'n dod nawr i weddio o'i blaen nhw, mae'n gweddio dros ei bobl yn Pennod 17 ac adnod 24, o dad, am yr rhai yr wyt ti wedi ei rhoi i mi, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi, lle yr wy fi. Mwyn iddynt weld fy ngogoniant. Y gogoniant a roddais di mi, oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r y byd. Mae'n gweud yr un peth fan hyn, yn y drydedd adnod, fel lle yr wy fi, y byddwch chwythau hefyd. Fy Iesu
yw'r nefoedd i gyd, wrth gwrs, fy Iesu yw'r nefoedd i gyd, ac yna ca fod gydag ef pan el y byd ar dan, ac edrych yn ei hyfrydwydd gan harddach nag o'r blaen. Cawn ni weld ac fe fyddwn ni trwy ras yn debyg iddo fe. Wel, y cyd-destun yw'r cynnwrf a'r trallod i ni'n gallu wynebu yn y byd yma o bryd i'w gilydd am wahanol resymau fel y pobl yr arglwydd. Wel, mae'r moddion yn cael ei gynnig i ni fan hyn gan yr arglwydd Iesu ei hunan i ymddiried yn ddo fe ac yn ei air wrth gwrs, ac yn ei waith ac yn yr hyn mae e'n darparu ar ein cyfer ni ac ar ei ben bo'r goron. Amen. Wel, yr emyn ola, rhif 672 yn y llyfr, 672, neu mae ar y sgrin, bydd canu yn y nefoedd, pan ddel y plant yn hyd, y rhai fi oddi cartre o di eu tad gyhyd.
Arglwydd, dim ond diolch sydd gyda ni eto i ti heno, bendigedig fyddo ti. Diolch am drefnu ar ein cyfer ni. Diolch, Jehova Jireh, wyt ti yn wir, sydd wedi darparu mor helaeth ac wedi meddwl am bopeth ar ein cyfer ni o arglwydd. Ni wrth ryfelwyr sy'n heiddi dim ond gwg y neaf. Arglwydd, i ni'n diolch i ti, i ni'n canmol dy enw di, i ni'n canmol dy ras, i ni'n canmol dy drefen di, i ni'n canmol di yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, a holl waith ein iachawdwriaeth ni. I ni'n llawenhau o arglwydd yng nghanol ein cynnwrf a'n trallodion, bod gyda ni gartre yn cael ei baratoi. I ni'n diolch mae nid fan hyn mae'r ddinas barhaus, na mae nid fan hyn mae diwedd ein hanes ni arglwydd. I ni'n diolch mae teithio i ni arglwydd fel dieithriad a pherer union i wlad sydd well i fyw. Arglwydd, derbyn ein diolch a helpa ni i lawenhau yno ti arglwydd yng nghanol popeth, bob amser i lawenhau yn yr arglwydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a'r hoso gyda ni, yn nawr a hyd nes y daw. Amen.